Bene data bakundwa b'umwami Yesu Kristo, mwese abakurikira izi nyigisho tubahaye ikaze mu biganiro bya Saveur Divine. Ibi biganiro mu bitegurirwa n'abavugabutumwa bwiza batandukanye, akaba ari umuhamagaro ugendera ku ijambo ry'Imana byanditse mu gitabo cy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 24 umurongo wa 14. Kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izahera ko ize. Ibi biganiro mubikurikira ku channel ya YouTube yitwa Saveur Divine. Tubifurije kugubwa neza. Imana Data ari nayo So ibaha umugisha. Inshuti bakunze b'ibiganiro bica ku rubuga rwa Saveur Divine, ndabaramukije. Muri kumwe na mwene So Pasteur Nsengiyumva Nestor i Bujumbura mu Burundi. Turamaze iminsi turiko twumva amajambo y'Imana atwigisha ku by'ubwami bw'Imana, ingene Kristo Yesu yagiye arabugereranya. Uyu munsi nagomba ngo turabire hamwe ingene ubwami bw'Imana yabugereranije n'akabuto ka sinapi. Dusome mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo igice ca 13 umurongo wa 31 n'uwa 32. Haravuga ngo abacira uwundi mugani ati ubwami bwo mwijuru busa n'akabuto ka sinapi umuntu yakiriye akagatera mu murima wiwe, kandi ni gato cane hanyuma y'imbuto zose, ariko iyo gakuze kaba kanini kakaruta ibirimwa byose, kikaba igiti, maze inyoni zo mu kirere zikaza zikarika mu mashami yaco. Hano dusomye yuko aka kabuto ka sinapi ari gato cane. Kubazi uburo bavuga ko koba kangana n'urutete rw'ururo, ariko ngo iyo umuntu agiye akagatera karakura, kamaze kunaga karakura, ahubwo ngo kikaba igiti kinini kugezaho n'inyoni ziteba zikaza zikarika mu mashami y'icyo giti. Mbega none ibi bigomba kutwigisha iki? Imbere yuko novuga icyo bigomba kutwigisha, tubanze turabe mu gice ca 17 nyene muri Matayo umurongo wa 19 n'uwa 20. Haravuga ngo maze abigishwa baza kuri Yesu biherereye, baramubaza bati tweho ni igiki catumye bitunanira kuyisenda? Arabishura ati ni ukwizera kwanyu guke. Ndababwira ukuri, namba mufise ukwizera kungana n'akabuto ka sinapi, mwobwira kino gisozi muti imukaha uje hajya, kandi cyo kwimuka, kandi nta kitazobashobokera. Ibi bigomba rero kutwereka ko akabuto ka sinapi kagereranywa n'ukwizera. Turakira Kristo Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu, mugabo ntiduca tuva mu isi. Birakenerwa ko tugendagenda mu isi tugakora ibyacu, ariko kandi bigasaba ko ukwizera twagize gukura. Turacari mu isi. Mwene data umwe yaravuze ko turacari mu isi, duhwana n'amageragezwa y'uburyo bwinshi, ibigora abandi natwebwe biraza bikatugora, ariko birasaba ko tugira ukwizera. Ukwizera nako gukwiye kuba ugukura. Ijambo ry'Imana rero ryavuze ngo uku kwizera Kristo Yesu yakugereranije n'aka kabuto ka sinapi, ni gato cyane. Natwe iyo twumvise ijambo ry'Imana tukizera ko Kristo Yesu yaje nk'umwana mu isi, akavuka, agakura, hanyuma akanadupfira, maze tukamwakira nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu, tumenya ngo twinjiye mu masezerano y'Imana. Kandi ayo masezerano novuga ngo agabuye mu bice bibiri bikuru bikuru. Hariho ibyo twasezeraniwe tuzohabwa tukiri no mu isi, hari n'ibyo twasezeraniwe tuzohabwa tugeze mu ijuru. Ariko hari aho ivyo nyene vyasezeranywe tukiri no mu isi biteba kudushikira.
mu gishingo cy'uko ahubwo tubona ibyo twasezeraniwe, ahubwo tugahwana n'ibitugora by'uburyo bwinshi. Uri indwara, uri ubukene, uri ibibazo bitandukanye, uri ibitagenda neza mu kazi, uri ibitagenda neza mu ishure, uri ibitagenda neza mu mafamiye. Ibyo umuntu yari yiteze ntaba ari byo abona. Ariko Kristo Yesu avuga ngo ubwami bw'Imana twakiriye, iby'umwuka cyangwa iby'impwemu twakiriye, tukabyakira mu kwizera. Uko kwizera rero ni kube ukwizera gukura. Aha mu gice cya 17 ni inkuru itubwira ingene Kristo Yesu yaduze ku musozi wo gukayangana, hanyuma adugana Petero na Yohana na Yakobo. Mugabo munsi y'umusozi hasigara abandi bigishwa. Haza umuntu afise umwana agwaye abadayimoni. Mugabo bagerageje gusenda abadayimoni bamutera intandara, banka kumuvamwo. Ariko Kristo Yesu aje akankamira iyo dayimoni imuvamwo. Noneho rero abantu batashe bihereranye na Yesu baramubaza bati, none kubera iki twebwe byatunaniye? Nawe arabarira ngo ni ukwizera kwanyu guke. Iyo rero dufise ukwizera kudakura, dushika kuri bike. Iyo dufise ukwizera kudakura, tuneshwa muri byinshi. Iyo dufise ukwizera kudakura, turonka bike ku Mana. Kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo uwegera Imana akwiye kwizera yuko iriho, igaha impera abayirondera. Kandi abatanze insiguro y'ukwizera hariya mu Baheburayo mu gice cya 11 ku murongo wa mbere, umwanditsi avuga ngo ukwizera ni ukumenya neza ibyizigirwa utabikekeranya ngo ntibizoba, kandi ibitabonwa niko kubitumenyesha ari iby'ukuri. Bene data, ndabifurije kugira ukwizera gukura. Iyo usenga, usenge mugabo wizeye. Iyo ukorera Imana, uyikorere ufise ukwizera kw'ibyo uri kurakora byandikwa mu ijuru, Imana ibyakira. Reka nsubiremo. Iyo usenga, senga wizeye yuko iyo ubariye cyangwa usenga ari iy'ukuri kandi yumva, hanyuma wizere ko ibyo usabye no kubikora izobikora. Ubwa kabiri, iyo ukorera Imana, yikorere wizeye ngo ibyo ndiko ndakora birashika ku Mana, Imana ikabyemera, ikabyakira, ikabyandika mu gitabo cyayo yandikamo ibikorwa by'abagororotsi cyangwa iby'abayikorera. Ariko iyo umuntu atagumye neza mu Mana, muri Kristo Yesu, ngo yizere ko iyo Mana iri kumwe nawe, izobana nawe kandi izomushitsa kw'amasezerano, niho hahandi rero ukwizera kudakura gutuma umuntu akekeranya. Hamwe akizera ko azoja mu ijuru, ahandi yitegereza ibyo yahwana nabyo mu isi, agaca asanga ahubwo umenga ntazobishobora, ntazoshikayo. Ahandi naho Satani akamwereka ko n'ijuru ritanabaho, ari ibyiyumviro by'abantu. Ariko impanuro ya Kristo Yesu ivuga ngo mwamane ukwizera Imana. Ibyo turabibona mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Mariko mu gice cya 11 ku murongo wa 22. Avuga ngo mwamane ukwizera Imana. Ndabifurije inshuti bakundwa kwamana ukwizera Imana. Uri mu isi, isi nayo hari igihe Yesu yavuga ngo iri muri wa mubi. Uri mu isi kandi uraho Satani ashobora gushikana imyambi. Ariko wamana ukwizera Imana kandi ukwizera kwawe ukure. Mbere Yesu hari ahandi yavuze ngo iyo musenga mwizere ko ibyo musabye mubihawe kandi muzobibona. Kandi Yakobo nawe yaranditse mu rwandiko rwiwe avuga ngo umuntu atizera ngo aba ameze nk'umupfunda wo mu kiyaga uguma usimbaguritswa. Ngo uwo muntu rero yasenga
ntahave yitega ko hari ico azohabwa n'umwami Imana. Bene data, mwamane ukwizera Imana, ariko uko kwizera Imana kuba gukura kumere nk'aka kabuto ka sinapi, ukamenya udakekeranya ngo ivy'Imana yansezeraniye kwitabesha no kubikora izobikora, ukamenya ngo naho ndiko ndahwana n'ibingora by'uburyo bwinshi n'amageragezwa y'uburyo bwinshi, iyasezeranye ntizi kubesha, n'ijuru naryo nyene yararinsezeraniye no kurimpa izorimpa. Kandi ukizera ngo Kristo Yesu ko yansezeraniye ngo ari kumwe nanje iminsi yose kugeza ku muhero w'isi, wamuzi ngo aho uri hose muri situwasiyo ariyo yose urimwo, ko Kristo Yesu muri kumwe. Ureke gukekeranishwa n'ivyo ubona n'ivyo uhwana navyo, ntukekeranishwe nuko ivyo wasavye bitanyarutse kuboneka, ariko wamane ukwizera Imana. Ndabifurije bene data kugira ukwizera gukura gushika ku rugezo yuko ushobora kubona ibyiza bikuje ko mbere n'ibitangaza bigakoreka kubwo kwizera. Bene data, mwamane ukwizera Imana. Yesu abahezagire. Dusenge. Mwami Imana data wa twese ubyagiye mu ijuru, ndagushimiye ko waduhaye Kristo Yesu umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu, kandi kumwakira kwacu kwatumye tumenya tudakekeranya ngo ivy'Imana yasezeranye byose ni byacu. None rero ndasengeye mwene data ukwizera kwiwe ko ariko kurahera bitewe n'ibyo ariko aracamwo. Ndasengeye mwene data ukwizera ko ariko kurahera bitewe n'uko hari ibyo yasavye abona umenga byaratevye kuza, none atanguye gukekeranya. Egome ndasavye mpwemu wawe yera asubira remo kwizera muri we, kugira ngo yamane ukwizera Imana, noneho yitega ibyiza ko bizomuza ko bivuye ku Mana isezerana igashitsa. Ndasengeye mwene data ariko ahwana n'ibimugora by'uburyo bwinshi, ariko aca mu mageragezwa y'uburyo bwinshi, reka mpwemu wawe yera amureme mw'ukwizera, yizere yuko igihe kizogera amageragezwa akarengana. Nezerejwe no kuvyumvise, kandi nizigiye kuzoshishikara gutanga umugisha mu izina rya Yesu.